Sejumlah spot wisata di Taman Nasional Bromo Tengger Semeru mengalami perubahan nama dengan kembali menggunakan sebutan asli dari masa lalu. Menggunakan khasanah kearifan lokal suku Tengger, nama spot wisata Bukit Teletabis dikembalikan menjadi Lembah Watangan. Bukit Cinta menjadi Lemah Pasar, Bukit King Kong menjadi Bukit Kedaluh, dan Pasir Berbisik atau Laut Pasir menjadi Pusung Gede. Kebijakan pengembalian nama wilayah di kawasan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru ini sebenarnya sudah dimulai oleh Balai Besar Taman Nasional Bromo Tengger Semeru sejak Agustus 2024. Penjelasan terkait hal ini tertuang dalam unggahan di akun media sosial Instagram resmi BBTN BTS. Tim Liputan.